Azul. Azul a Mass Ferḥat. Dagi ssawalen-iyi-d Ferḥat. Ferḥat kan. Amek iga wass-im amezwaru deg uxeddim? Igerrez? Yelha? Yelha. Ssarameɣ kan axeddim-im nefka ur ẓẓay ara aṭas fell-am. Xaṭi, wulfeɣ xeddmeɣ ayagi. Irbeḥ. Ma yella kra teḥwaǧeḍ, ɛeddi-d ar ubiru. Tanemmirt a Mass Ferḥat. Ḥṣiɣ tewɛer tnummi. Maɛlic, ad iɛin Rebbi. Tanemmirt. Oui. Saḥit a Mayas. Fliǧal-is i d-kkreɣ akka ṣṣbeḥ zik. Ini-as ur tqelliq ara, ṭumubil-ik ad k-d-uɣal. Tura ma bɣan ṣṣwab, akken axir. Ma d imenɣi i bɣan, nezmer-as. Almuhim, ɣef 7 ad nemlaqa ar lqahwa n Ɛemmi Ɛli. Syin ara ndimari akk. Saḥit a Mayas, ar tameddit. Ay, saḥ. Ḥbes, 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 ḥbes! Ar ass-a a tagmeḍ di tala-agi. Wah, Nna Seɛdiya, acuɣer? Lxir kan. Tala-agi nneɣ. Nekk umi d-tṣaḥ. Lameɛna akken i d-yenna Saɛid, tala-agi d tucrikt, ɣas akken deg lmelk-nwen i d-tezga. Yerna Nna Seɛdiya, yella win ittekksen tiqit deg waman i wayeḍ. Medden akk i tagi yettagmen. Maca ḥaca nekki. Ur cliɛeɣ ara. Ad agmen akk medden, ar kemmini xaṭi. Ma yella ur tefhimeḍ ara d acu i d am-d-nniɣ, ini-yi-d am-d-ɛiwdeɣ. Wellah, ayagi d lbaṭel a Nna Seɛdiya. Amek ara xedmeɣ, atan uma d acercur yebɛed. Acu ara nsew tura ihi? Claɣem, swet ḥellejɣeḍ, qeḍran, qlilu, swet ayen i wen-yehwan. Ar aman n tala-agi, ala. Ihi, amar ad d-yas ulsim ad yagem, ar yimir-nni bzeɛ-as-ten lqaɛa. Sɛiɣ arraw-iw ad as-ten-iwezɛen. Nekkini d tameṭṭut ad qqimeɣ di lḥerma-inu. Kemmini ḥeqqa tesɛiḍ dderya. Iwumi ur k-id-xlifeɣ ara ẓer. Yettaɣ lḥal tenniḍ-iyi-t-id yakan iḍelli. Acu ara m-d-iniɣ? Awal atan tesliḍ-as. Uɣal-d ad d-agmeɣ. Ad twaliḍ! Yalla, sellek iman-im! Yalla! Yalla! Ruḥ! Ala ass-a, tuɣalin ɣer da ulac. Yalla, acu tettraǧuḍ? Allez, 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 ruḥ! D acu tettraǧuḍ? Yalla, ɛfuṭ, yalla! Yalla, sellek iman-im! Ruḥ, tuɣalin ɣer da ala ass-a! Yaxi, yaxi, llan leɛbad ur nfehhem ara. Aywa! Acu d tagi? Tanina. Ɛeslama. Isellmek. Walaɣ-kem-id tettedduḍ. Daymi ǧǧiɣ tawwurt-agi telli. Ṭṭalleɣ kan ulac aman, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer lbir ad d-agmeɣ. Walaɣ kem izgel kemm d Sɛdiya ɣer tama lbir. Iḍher-iyi-d lḥal am akken thedder-am-id u tesḥillif. Ur d-qqar kan d amennaɣ kem tettnaɣ. Ala. Ula d keččini d acu ara yi-d-tini? Teẓriḍ Nna Seɛdiya, akka kan i thedder. Ssneɣ-tt mliḥ. Ma drus i m-tesserwet, yaɣ. Mazal kan tiyita ad kem-tekkat. Xas akka ur yi-d-tenniḍ ara, lameɛna kan i ẓriɣ. D acu ara s-xedmeɣ a Saɛid? Meqqret fell-i. Ur ttqadareɣ-tt. U yerna ayagi zik-nni. Wamma tura yaxi nebḍa. Ur sɛiɣ d acu i ɣ-icerken yid-sen. Teẓriḍ, ḥader aha imi d-teqqar ur s-tettarraḍ ara. Awer tenniḍ-t-id, ulac acu i yezdin gar-akent. I wakken ad tettɣimiḍ akka i ddel-is. Tfehmeḍ? Ih, ih, yerbeḥ. Ya ak-iniɣ. Ttu lhemm ad k-yettu. Dayen neɛya seg uɣeblan-agi. Uguren d dadda akked Sɛdiya i ten-id-ittexlaqen. Ur tterjam neɣ i d-yessen. Win d gma-k. Yaxi yessuter-ak-d kan taqwirt n welma. Kečč i tugiḍ. Ihi dayen tefra. Tefra ɣer ɣur-m. Uma gar ɣur-sen nutni ur tefra ara. Ad ten-ara ssexlafen, ttelqamen. Awal-nni i d-yenna dadda iḍelli, lukan i d-yewwet iɣil s rrṣaṣ. Ala, win d gma-k a Saɛid, akken yebɣu yili. Ur k-tuqiɛ ara lmeɛna, ṭṭixer. Ya ak-iniɣ, atan ma tkemmleḍ akka-gini-k, lehlak kan ad thelkeḍ iman-ik. Iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi lḥal mliḥ. Awal i d-yenna iḍelli dadda n tasa. Ur s-ttqadareɣ lukan i ucengu-inek. Teɛǧeb-ak? Ack-itt. Ečč tazmert-ik. Tanemmirt. Saɛid. Naɛam. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. D acu? Bɣiɣ ad yi-tɛahdeḍ. Ad kem-ɛahdeɣ ɣef wacu? Tagella-agi-inek i yellan gar-aneɣ ad tili d taniyit. Ur jhileɣ, ur ɛṣiɣ Rebbi. Bɣiɣ kan ad yi-tɛahdeḍ ad txedmeḍ d acu ara k-d-iniɣ. Tanina, d acu yellan? Ha? D acu yellan? Ɛadi, ad k-d-iniɣ d acu yellan. Iya, ɛuhdeɣ-k. D acu? Cfu ihi, ur tuɣaleḍ ara ar deffir. Acu, ur fhimeɣ ara tecfiḍ ad d-tiniḍ. Atan ɛuhdeɣ-kem. Ini-d tura d acu tettezziḍ deg wawal. Teẓriḍ nekkini ttɛiqeɣ. sɛuɣ ara dderya. Bɣiɣ ad k-d-awiɣ tameṭṭut ara iɛemren axxam. Amek? Acu kem-yuɣen? Acu-ten lehdur-agi? Tselbeḍ neɣ d acu? Ur slibeɣ, ur yi-yeffiɣ leɛqel. Acu-ten lehdur-agi? Acu-ten lehdur-agi a Tanina? Ah? Ur ɣ-ixuṣṣ wara. Acqerraɣ-kem. Yella ur kem-snuɣniɣ? Ah? Yella deg wacu i kem-ǧǧiɣ? Yella deg wacu i kem-ixuṣṣen? Ur d-nniɣ ara akk ayagi. Acu? Ur ttuɣ ara. Ur zmireɣ ara akk ad ttuɣ ayen i d-nɛedda. Leɛwam akk i d-nedda akken. Nekk bɣiɣ kan ad k-sferḥeɣ. Bɣiɣ ad tferḥeḍ. Ad yeɛmer wexxam. Ayɣer akka? Ayɣer i txedmeḍ akka a Tanina? Ayɣer i txedmeḍ akka? Ẓriɣ d akken ur yi-tettaǧǧaḍ ara. Ur yi-tettaǧǧaḍ, ur yi-tettḍerrifeḍ. Ah, ttxil-k. Ɛahed-iyi. Ttxil-k. Ɛahed-iyi a Saɛid. Ɛahed-iyi. Atan ɛuhdeɣ-k. Ɛuhdeɣ-k. Yerna teẓriḍ, nekk ur ttuɣaleɣ ara deg wawal-iw. Tessneḍ-iyi. Slet-iyi-d mliḥ. Ad wen-fkeɣ sya ar azekka tameddit. Ad s-terrem ṭumubil i wergaz. Akka? Ttuɣ. Ad cerkeɣ yid-wen. Ẓriɣ teẓram ɣef wacu. Ma ulac, bu tcekkart-nni taberkant ad yexdem ccɣel-is. Ayaw ad nruḥet. Zeɛma ad zemren ad sen-t-id-kksen? Ur ẓriɣ ara, ur yi-d-yenna ara mi iruḥ ar ɣur-sen. Ah, imi ur k-t-id-rrin ara, ad tennaɣem? Ad tt-id-rren, ad tt-id-rren. Ḥaca tililit ay ilin. Ṣaḥḥa, ncallah. Nekk ur ḥemmleɣ ara imenɣi. D acu? Fam annect-agi ttḥewwisen. Aql-aɣ da. Aql-ikem da. Eh. Sellek, sellek iman-im, aɣ-yettraǧu maestro. Aql-aɣ ur d swaswa. Smeɛ-as-i. Waqila tenwiḍ ad txedmeḍ ɣur-k. Mačči nekk i k-iɛassen da. Acu yeḍran akka daɣen? Nenna-d f 10, mačči 10:20. Attan d 10 ɣir 5. Ih, d Kenza i itucin portable mana. Ulac fell-as. Taninna! Azul a Taninna! Ɛeslama a weltma! Amek telliḍ? Nehar ddeqs-is, i kemmi? Labas. Aql-aɣ, mi yebɣa Rebbi ɛummeɣ. I Didi? Labas, mi yebɣa Rebbi iɛumm-as. Lḥemdullah. I kemm amek tettiliḍ? I Saɛid akk amek yettili? Lha weltma, ar ddeqs-is ma nella akka. Ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Melmi d-tessawḍeḍ akka ihi? Iḍelli tameddit. Ɛeslama. Allah yesselmek. I kemm acu kem-id-yewwin ar dagi ar Ucercur? D ayen i kem-id-yewwin akken i yi-d-yewwin ula d nekki. Yernu nniɣ-as tesɛam tala, aman-is d imxulaf, truḥeḍ-d ar dagi. D tidet. Uma d aman n Ucercur ḥemmleɣ-ten. Ẓer amek i s-d-iffiɛen. Rebbi ibarek. Voilà. Ad ikemmel Rebbi deg lxir-is. Ula d nekkini nniɣ-as tarzmi tkeffart ma kemmleɣ, alamma ruḥeɣ ɣer umkan i ttɣimiɣ zik. Nniɣ-as ad d-mmektiɣ tin n zik. Beṣṣeḥ, d wagi kan i ɣ-ittekksen ɣef wulawen-nteɣ. Voilà. Nniɣ-am. Anɛam. Ini-yi-d kan tidet. Bɣiɣ ṣṣeḥ tennuɣ-ikem akk Seɛdiya. U yernu ula d aman n tala teksam-ten. Acu ara m-iniɣ? Ahi k-yessexlaɛ lweqt-agi i d-neggra akkagi. Iḍelli tameddit kan i d-wwḍeɣ, ad tesliḍ yakan ṣṣbeḥ-agi. Tella ddunit. Acu ara m-iniɣ? Kulfeɣ-as Rebbi sebḥanu. Sebḥanu a taɛzizt. Greɣ-am Rebbi qbel ad tuɣaleḍ, ɛeddi-d ar ɣur-i s axxam. Ḥwaǧeɣ-kem ɣef yiwen ccɣel. Ig Rebbi d lxir. Teẓriḍ, lewhi n tɣur, ncallah ad kem-in-awḍeɣ. Ad iliɣ ar ɣur-m. Ur s-tqelliq ara. Ncallah. Muqel, muqel. Voilà. Kul ass ttaččareɣ ta. Tessawel-iyi-d yemma, tennimt-iyi-d ur s-qqareɣ ara. Ayɣer? Bɣiɣ ad tt-ẓreɣ. Tura ma tenniḍ-as ad tetqelleq, u ad as-tessufeɣ ɣer leɛqel. Nettat mazal tfuk ara ccɣel-is dinna. Ya. Tixer-as, ama tfukk-d ccɣalat-is, ad d-tas ad tt-twaliḍ. Akka? Akken i m-yehwa. Ad aɣeɣ awal-im. Tḥerceḍ. Yak ulac ayen i k-iqerḥen? Xaṭi. Ah, dayen. Qrib ad teḥluḍ, ad tekkseḍ lplâtre-nni. Yerna ad k-d-iniɣ, tesɛiḍ zzher. Sɛiɣ zzher? Amek? Nekk ussan-agi ur qqareɣ ara. Yerna ur sɛiɣ ara amezgun. Anwa ihi ad yeqqimen yid-k deg uxxam? D nekki. Asmi ara d-ḥluɣ, ad dduɣ yid-m ɣer umezgun. Yernu nekk ḥemmleɣ amezgun. Yak llan ddwan imeẓyanen din. Llan. Ad k-awiɣ. Ḥlu kan. Tura ad uɣaleɣ, ha? Voilà, ad wen-d-iniɣ kra n leḥwayeǧ, aql-i ketbeɣ-ten dagi. Bdiɣ s Wakli. Akli, kečč a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kul Kul wass trennuḍ leḥwayeǧ tijdidin lxedma. Kemmel akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, maestro. Meryem, acu akka yelli? Teččeḍ les répliques-nni-inem? Ha? Ilaq ad tɛiceḍ ccexṣiyya-inem. Ur ilaq ara ad tessneḍ. Ur ttazzal ara. Mayas, aql-aken deg sin. Tella did-k. Ha? Anda la tt-, ur ḥusseɣ ara nekk, ur ẓriɣ ara ar ɣur-k. Yerna nehder f ayagi. Xemmem belli aql-aken deg sin. Mačči iman-ik. Ma tagi lɛali-tt i kečči, ha? Tesliḍ? Akka. Numidya. Ya Numidya, ya Numidya. Iwacu akka yella? Yaxi am lmizan. D acu am-d-ifk lmizan? Ayen i tɛaceḍ. D acu am-d-ifk lmizan? Mačči azzel kan. Ih, mačči ass-agi tebdam. Akka yella. Ah, Aksil. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi tessefrḥeḍ-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, maestro. Nḥus belli aql-ak txeddmeḍ, même leḥfaḍa, dayen tura tesɛiḍ lmuckil, mi tura tekkseḍ-t. Ad d-iniɣ kan kemmel akka. Ṣaḥit. Ok. Voilà. Mais ur ttxemmimet ara, ah. Yeɛni, tekfa. Mazal yiwet neɣ snat, ad tt-id-newjed. Voilà. Tura, win i yebɣan ad iruḥ, ad iruḥ, u win i yebɣan ad yeqqim, ad yeqqim. Maestro, nezmer ad nruḥ tura, dayen? Ah, ruḥ a Klim, ruḥ, ruḥ. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Ruḥ, ruḥ. Ad tedduḍ kečči? Ah, non, non, non. Ur yetteddu ara, ḥwaǧeɣ-ten netta d Mayas. Ihi nekkini zemreɣ ad ruḥeɣ. Oui, ruḥ ay. Ar azekka ihi. Azekka. Aya maestro, ar azekka. Ncallah, ncallah azekka. Bon. Ǧǧiɣ-ken dagi, sɛiɣ yiwet lxedma. Sujdeɣ-tt-id. Tura ad tt-id-sekneɣ. Anda la ttaken. Ḥaǧa lɛali. Voilà. Azekka, ncallah. Anɛam. Zemreɣ ad kecmeɣ? Iyya, ɛeddi. Llan kra n leḥsabat ur ten-fhimeɣ ara. Awi ṭṭrad wala? Leḥsabat d ijdiden neɣ, qqim, qqim. Ur tneḥcameḍ ara kečč. Waqila diri-t lemlaḥ yid-k. Kečč kem-id-yewwin ɣer da. Ffeɣ kan sya. Acu tebɣiḍ? Tfuk lhedra gar-i yid-m. Ulac kečč d-yugran. Acu teḥwaǧeḍ? D acu ḥwaǧeɣ? Tɛelmeḍ s-is. Tesɛiḍ ssmana gar ifassen-ik. Bla ma k-d-iniɣ. Ad m-d-iniɣ, ad teffɣeḍ akka s lqedr-im, yiwet. Neɣ ad siwleɣ i les agents, ad kem-skerkren am degren neɣ berra. Ffeɣ-iyi! Tura ad ruḥeɣ. Bṣeḥ ur sɛiɣ ara. Tesɛiḍ ssmana kan. Ffeɣ-iyi sya, k-m-nniɣ. Ruḥ! Tɣaḍ-iyi terwiḥt-iw. Iɣaḍ-iyi Saɛid akter. Terra-yi d axeclaw, d ulac. Ssneɣ-kem. Mačči d tin ara iḥaz wawal kan akka. Ah, Naṣira, weltma akk ad tẓer d acu i yi-d-teǧǧa. Tɛuyer-iyi merra. Tejreḥ-iyi. Nekk ruḥ ad tarweḍ am kemm am tziywin-im. A dderya deg ufus n Sidi Ṛebbi ay tella. D netta i d arẓaq. Ma yefka-d, merḥba s tukci-s. Ma ur d-yefki ara, ṭṭaɛa-ines. Ur jhileɣ ara. Ayagi ẓriɣ-t. Meɛna lehdur-nni qerriḥen i ɣ-d-teǧǧa akkenni ḥuzan-aɣ aṭas. Ladɣa Saɛid meskin. D tidet. Qerriḥit lehdur i wen-d-tenna. Limer d lebɣi, ur ten-iqqar ara umdan i wayeḍ. Meɛna akka, wekkel-as kan Ṛebbi d aya. Atan tessneḍ-iyi. Ur zmireɣ ara ad ḍurreɣ uma d taweṭṭuft. U xali-k ɛad a lɛebd. Ur ẓriɣ ara amek i qerriḥit akka lɣaci a weltma. Neɣ iman-im ihi s imeṭṭawen. Ḍegger aman i ṛbu ad iṛuḥ. Iḥqa, ṣṣbeḥ-agi mi kem-id-mmugreɣ akken akka deg ucercur, nniɣ-am ad nɛeddi s axxam ad m-d-iniɣ yiwet tɣawsa. Imi kem-ẓriɣ d tameṭṭut lɛali, umeɛna ttxil-m, ur yi-d-teqqareḍ ara ala. D acu-tt tɣawsa-agi? Ad ig Ṛebbi d lxir. Ini-d. D lxir. Lameɛna teqqim kan gar-anteɣ. Alamma yusa-d wass-nni. Ur fhimeɣ ara. D acu-t wass-nni ad d-yaweḍ? Bɣiɣ ad zewǧeɣ i Saɛid. Ih, bɣiɣ ad d-awiɣ tameṭṭut. Bɣiɣ ad yenneɛmer wexxam. Bɣiɣ ad yefreḥ. Ad s-tzewǧeḍ i wergaz-im? Di leɛqel-im i telliḍ neɣ tedrewceḍ? Ih, leɛqel-iw i lliɣ. Ur slibeɣ ara. Ur drewceɣ ara. Ayagi d tidet. Imi kem-ẓriɣ d tameṭṭut lɛali, ḍemɛeɣ-d ar ɣur-m lxir. Leɛmer ssukkseɣ-am-d, leɛmer tessukkseḍ-iyi-d. Bɣiɣ ad iyi-tɛawneḍ. Ttxil-m a weltma, wah. Ayɣer akka tqeḍɛeḍ layas? Ṛḥem Ṛebbi s talwit. I yellan d iseggasen ur sɛin dderya. Ulac anda ur wwiḍen. Tadeqqal yerẓeq-iten-id Ṛebbi, ḥemdullah. Ḥemdullah. Ccɣel-agi, sɣur Saɛid i d-yekka neɣ sɣur-m? Neɣ yella wacu yellan di lmux n Saɛid, tugadeḍ? Ala, sɣur-i i d-yekka. Saɛid nniɣ-as ɛahed-iyi ad txedmeḍ acu ara k-d-iniɣ. Niqal yugi. Ḥusseɣ yeɣli-d fell-i udrar. Aql-ikem terriḍ-iyi deg uɛewwiq. Wellah ma ẓriɣ d acu ara m-iniɣ. Ini-yi-d ih. Ini-yi-d ih, ad s-d-awiɣ tameṭṭut i Saɛid. Ttxil-m, wah. Wah, a Naṣira weltma, wah, ɛawen-iyi. A Sidi Ṛebbi, deg leɛnaya-k, sfeḍ imeṭṭawen i tmeɣbunt. Tettwajreḥ ur tuklal. Agi tbarkeḍ, ah. Yerna s tilifu-ik. Thennaḍ dagi, neɣ amek? Ttu-yi cwiya, ttu-yi. Alla zzuq. Tettu lmut. Nekk ḥemmleɣ-k. D mmi-s n baba d yemma. Ad k-tḥemmel tḥemmalt. Aha, d acu i tebɣiḍ? L'affaire-nni testqelleq-iyi. Ass-agi ad tt-fruɣ yid-s. Amek? Ṭṭef deg wawal-ik, tenɣeḍ? Ṭṭfeɣ deg wawal-iw, ih. Ḥaca abeddel ur ttbeddileɣ ara. Ad t-nɣeɣ. Neɣ tesɛiḍ kra tifrat nniḍen? Ma tiweḍ akkagi, ttif xir ad tru yemma-s wala yemma-tneɣ. Ẓriḍ amek? Ad s-fkeɣ azgen n yedrimen. Ma d ṭunubil, ad s-iniɣ ttu-tt. Ugin watmaten-iw. Amek? Nekkni ad nawi akk azgen weḥd-neɣ, netta ad s-tefkeḍ azgen iman-is. Tura mi sɛiɣ nimiru-s, ad iẓer amek i srusuyen ajenwi ɣef temgerḍt. Fell-awen. Azul. Saḥit a Maziɣ. Ala. Saḥit a Sami. Amek, ça va? Ça va, i kečč? Ah, ça va, lḥemdulillah. Amek, aqcic-nni terram-as takeṛṛust-nni neɣ mazal? Mazal. Tameddit-agi ad hedṛeɣ yid-s. Ih, sinon nɛeddi ɣur-sen tameddit-agi, eh? Ala. Xemmemeɣ-as mliḥ. Ad s-nernu ass-agi. Azekka lukan ur tt-id-ttawin ara, ad ten-neɛlem. Akka? Akken, ah. Semmeḥ-iyi a Salim, tameddit ad nqeṣṣer fell-as. Akka? D'accord. Akka. Oui. Ah. Kečči. Eh. Azgen. Qebleɣ. Anida nemlil? Eh. D acu akken d-tenniḍ? Kečč ad d-truḥeḍ weḥd-k, nekk ad d-ruḥeɣ weḥd-i. I tkeṛṛust-nni amek? Ar tameddit, ad yi-d-tafeḍ ttṛaǧuɣ-k. Ṣaḥ. Ini-yi-d. Tesɛam amuḍin deg uxxam? Didier meskin. Atan deg wusu. I yemma-s ur neẓri ara. Nidi ma tessexlaɛ ara. Netta ulac wi t-yuɣen, a? Mi d-taweḍ ad twali. Snat tikwal-agi tura. Bɣiɣ ad m-d-uɣaleɣ s ameslay-nni n yiḍelli. U yal tikkelt tettbeddileḍ-iyi awal. Amayas, ur yi-d-ḥerṣ ara. Nekkni d imeddukal. Nemmezg-d, d yiwet tmuɣli i nesɛa ɣef wannect-agi akk i ɣ-d-yezzin. Nekk bɣiɣ ad dduklent tmuɣliwin-nneɣ ɣef wayen i ɣ-d-yezdin, mačči ɣef wayen i ɣ-d-yezzin. Ayɣer tsusmeḍ? Meɛna-yak Amayas, ur yi-d-rennu ara lḥerṣ kter n wannect-agi. Ayɣer tugiḍ ad nceggeɛ tawacult-inu s axxam? Ayɣer tsusmeḍ? Ini-d. Yella wacu yellan? Sel-iyi-d a Ǧiǧi. Ma yella walbeɛḍ nniḍen di tudert-im, ini-yi-d. Ur nekkini ad ffɣeɣ mebla lḥess. Yella? Yella. Nehḍer ɣef 8:30. Attan d تسعة غير عشرين. D idrimen i d ak-d-wwiɣ.